Warga Sukamakmur, Bekasi, Jawa Barat digegerkan dengan tewasnya Juminta, penghulu desa setempat yang ditemukan dalam kondisi mengenaskan di rumahnya sendiri. Korban kali pertama ditemukan oleh sang istri yang hendak memberi kopi Sabtu pagi. Saat ditemukan, sekujur tubuh korban mengalami luka memar bekas pukulan benda tumpul. Sementara hasil identifikasi, tim Polres Metro Bekasi menemukan luka benturan benda tumpul pada bagian kepala, wajah, leher, dan lengan kanan. Usai diidentifikasi, jasad korban dilarikan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi. Katanya sih dia tidur itu, bapaknya itu tidurnya ngorok, berisik. Terus nah akhirnya ditutup. Pakai apa? Pakai besi. Atas kejadian pembunuhan ini, Kepolisian Resort Metro Bekasi dan Polsek Sukatani mengamankan anak korban berinisial HR, duda beranak 2 yang tinggal bersama korban usai bercerai dengan istrinya 10 tahun lalu. Tim Liputan, Trans 7.